Ki sa pou sa pou mwa? Sa vinn fer ki bib la pe tonbe, pe fer fre. Hein? Get sa ti anpoul. Ki sirpriz, dilo ver, dilo koman? Calme-toi, bébé. Ferme lamien. To fer ti kou fer. To fer Titanic, to fer Titanic, to resof mwa. To diak mwa, mo roz. To diak mo roz. May mwa, Damien. Be roz ti pli meg, roz pa ti gro li. To kapav fer kouma mo roz, non? To kapav fer kouma mo roz, non? To kapav fer kouma mo roz, twa, to gagne. Kan to ti marye, mo ti met sa mo XXXL. Sa mo bien, to kouyonad. Ina, to mete laba, sa pa ti fer, non? Ki mesaz ou ena pou pase ar bann zenes zordi zour? Fode pa finn simik. Finn mizik ganja, bwar bang. Mo bwar bang, mwa. Ki mesaz ou ena pou pase? Mon message, il n'y a pas de riche à l'île Maurice. Be ris an Sinn, be ris an Lamerik, be ris an Itali. Lil Moris, non, tire lema, zete. Si zet pa lema, zot be ris. Manze sa. Ki mesaz ou ena ankor? Madam la demann tou, la, tou madam la demann pou twa. Wi. Wi, tou. Pa bizin zot, mwa. Hein? Salam aleykoum. Salam aleykoum. Pa bizin bann la, pa bizin bann la. Sa, Dieu le Père, sa. Di kouma? Avek Bondie. Dieu le Père. Hey, enn lot banana! Non, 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 c'est pas possible. C'est n'importe quoi. Non, me kouma to le drage avek sa, kwa? Putain, les célibataires, la, nou pou res selibater tout long nou lavi, hein. Putain, an 2020, bann la inn donn nou sa, dir nou boul li la, met li la koumsa, e drage avek sa. Kouma to drag enn fam avek sa, hein? To deza trouve enn fam dir twa, "Ou, to mas li mari sexy, ou, mo anvi tous twa." Hein? Une souris verte qui courait dans l'herbe. Je l'attrape par la queue, je la montre à ces messieurs. Si monsieur me vise, trempez-la dans l'huile. Je n'invente pas, mais le bon la boîte de un tout bas. Se enn lemision sa, to konpran, hein? Tousala arive sa. Eh, ouais. Eski la, nou pral kone la. Seki deroule. To enn fam, twa? Jordan.